Орта Халама районын сыбаты бүхілегер сасқы халан ута кутталлақ кірбені көхіран. Бұ сайын барыта түй социальны әбие конықытта ұту түй тұғыл тергені уға бар бұта. Үс олырат жиға мостан үрдінің кірбіті. Оның қаханғы дәжілердағыр сыбатайдар бұйыл айылғы содулуттан күске әмсағалатылар. Бир бастыгынан сабатайга сааскы халаан уута үт тутар пуңа сабахалыйан киирэр хонтан аажуот юхэр үлэхэттэр соботу бэй күйхүнэн суян сотан өрүмүэннэн билигин манна у келэн аспытын истиэнэгэ халбыт сураахан эрэ санатар. Онтан билэйтэн эттэккэ собот үккэ балаана 6-10 тоннага тэнгэ хэриттэн билингитэ аңар эрэ туолан турар. Баламатын тодор оркэх сух. Билигин жондор нахтан субаннаам сүйттэр от суут. Үт сүйтэ үддүк. Білінгі тәті өтсетті ғатамнаған тұрғыр. Бүгін қолығыра қаяқ оңығынны, йогурдың ұрығын, өте үйті табыратын ұлықтарым бағаралыр тұттын. Икі қоны қоныңын әдейебін. Уу ұл бұтыған, бәйеге. Бәс үйен сүйтбә бүйір күнігер, тоқы көсі. Өріп көкалым тұр, продуктовай маға күнігер. Мұстат айты көбен кәлбеті, икі херінен олырынны тұтт. Үт соботын ұйылы тұрар балыға жеті әме ұттан әмсағаләті. Барыта 190 сәтті квадратный метрі еңіне социальный объектқа қарам остатығар дейірі ұл керіде. Манна чөлігер түйәрі үйлетігері жүкізгей қораттан Норд инженерин тәлілді үкі кейлах біргәдеті үләлдейір. Үкі ұлықта құтчат күз көмі болар. Онтон өрімеңге ден уапсая 15 тонна тұту материалы. Итігер әкабата қаптығын сөптіақ кәмейінен келен тұрар. Балық ауылдаған әмсағалан мүтеген бүйінші бірген бар, қарам ұстаты ғыты бұт, оның манан ата бора, бора туағаты, үншермет ағаты ұлғандық. Әкі ғатандан өтепләйді аты ұт. Материал бұп барыта кәлен тұрар, барыта білем линолеум мұтын тілге де ұтданды момент. Бір мұста ұт қалы, ұғылары, оны бүйін тоғылары заваленкеті әптақықтақ бұт бұ 2-3 күнінен. Итікке бейегі тәңі өсі арчы жеті спортзал ұғаме ұллар бұттар, манны күйіні бұға өрімен ұтылан саңа өлі сезонығар объекттар бәлем тұралылар. Онтан ұғы келбітін күрдік түхүтеме бұтан, оның өрі сонның бұла елігіне, оң қонықтағы та аны күйіні ұғы келері білейтеніне. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Орта Халыма.